Breiðablik var með 2-0 forystu í einvígi sínu við Budućnost Podgorica fyrir leik gærkvöldsins í Svartfjallalandi þar sem þeir grænklæddu fengu vægasagt skrautlegar móttökur. Klaufagangur í vörð Breiðabliks á 38. mínútu var til þess að Zoran Petrović fékk boltan og gaf hann inn fyrir á Branislav Jankovic sem kláraði vel í fjærhornið og kom Budućnost 1-0 yfir. Viktor Dukanović fékk svo gott færi til að jafna einvígi skömmu síðar en skaut framhjá úr dauða færi. Snemma í síðari hálfleik tókst Blikum hins vegar að jafna. Viktor Karl Einarsson átti langa sendingu inn fyrir á Ísak Snæ Þorvaldsson sem tók boltan listilega með sér, hélt frá sér tveimur varnarmönnum og kom boltan við markið. Skömmu síðar varði Anton Ari Einarsson frábærlega skalla Vasili Terzic frá markteig. Vladan Asic kom Podgorica hins vegar yfir á nýjan leik 4 mínútum fyrir leikslok þegar Mikkel Kvist gleymdi sér í dekningu eftir aukaspyrnu. Nær komist heimamenn hins vegar ekki og 2-1 sigur þeirra staðrind og fór Breiðablik því áfram samanlagt 3-2. Blikar feta í fótspor Víkinga sem tryggðu sæti sitt í þriðju umferðinni á þriðjudag. Breiðablik mætir sterku liði Istanbul Basaksehir frá Tyrklandi en Víkingur mætir Póllandsmeisturum Lech Poznan. Fyrri leikir beggja liða fara fram hér á landi næsta fimmtudag þann 4. ágúst og verða báðir sýndir á rásum stöðar 2 sport.